Horas ma di hita saluhutna. Andorang so masuk hita parmingguonta, hupangido hami tu hamu sude asa tu joloan ma nian hita hundul, asa na parpudi rohana on asa boi hundul di pudi. Sebelum tamulai parmingguonta, asa martangiang na hohom hita di bagasan rohanta be, saat teduh hita mulai. Amen. Tapuji ma Tuhanta marhite ende nomor 11, ayat 1 dohot ayat 2. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Nunga tibu hian diida rohangku Jahowa, ninna Ibana do. Haholongan saleleng ni lelengna hubahen mangkaholongi ho. Dibahen i hutaiti ho marhitehite denggan basa. Haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata pargogo na so hatudosan, sai lehon jala patupa ma di hami haporseaon na sintong. Tambai ma di hami holong ni roha na so marpangasi, asa holong rohanami di Ho dohot di dongannami jolma. Lehon di hami panghirimon na mangolu, asa marlas ni roha hami mambahen lomo ni roham. Sai oloi ma pangidoannami ala ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Patik di minggunta di hita di bagasan sadari on, i ma sian patik paopathon dohot lapatanna. Patik paopathon, ingot hamu ma pabadiahon ari Minggu i, di na onom ari ma ula hamu nasa siulaonmu, alai anggo ari papituhon i, ari paradianan ni Jahowa Debatam do i, ndang jadi ho mangula anggo di na sadari i, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahilahi manang naposom boruboru, ro di pinahanmu, ro di pangisi ni huta ni halak pe na mangebati hutam. Ai di na onom ari do ditompa Debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dung i maradian do Ibana di ari papituhon i. Dibahen i do umbahen na dipasupasu Debata Jahowa ari paradiananna i jala diparbadiai. Dia do lapatan ni on do. Ingkon dihabiari rohanta Debata, jala ingkon holong rohanta di Ibana, asa unang tois rohanta diajar na sian hata ni Debata. Ingkon badia do hata ni Debata di rohanta, jala ingkon ringgas rohanta tumangihon dohot mangguruhon. I do sahatna, rap mangido gogo ma hita. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tatopoti ma dosanta, martangiang ma hita. Ale Debatanami na marasi roha jala na badia, Amanami marhitehite Tuhan Jesus Kristus, manang piga hali hami ro tu jolom, huhilala hami ringkot do asi ni roham di saluhut hami halak pardosa. Alani do umbahen na hupaserep hami dirinami sadari on di jolom, jala huparhatopot hami, tung jotjot do hami manimbil sian angka dalanmu na badia songon birubiru na lilu. Sai unang pabali hami sian jolom alani dosanami, Ai ndang dihalomohon rohanami hamatean angka pardosa, alai hamubaon ni roha do lomo ni roham, asa mangolu. Sesa saluhut hageduhonnami dohot pangalaosionnami marhitehite pangula ni sasada i, Anakmu Tuhan Jesus. Sai pahot ma asi ni roham di hami, marhitehite panindangion dohot hagogoon ni Tondi Porbadia, asa tarapul situtu rohanami manjou Ho, asa pantun tigor jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di goarmu na badia i. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Adong do di hita sintua ni malim na songon i, na hundul di siamun ni habangsa ni hatongaman di banua ginjang. Dibahen i tarbahen ibana do pangulaon ro di ujung angka sandok ro tu Debata, marhitehite ibana. Na mangolu do ibana tongtong asa ditangiangkon nasida. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Epistel di hita di bagasan sadari on, i ma sian surat Job 38 ayat 1 sahat tu ayat 11, tajaha ma marganti soring. Dung i ro ma alus ni Jahowa tu si Job marhite sian habahabana, ninna ma: Ise do ibana na naeng paholom tutumpa marhite sian pangkataion na so marpaningoan on? Ua hohos i ma gontingmu songon baoan, ai dung do naeng sungkunon tu ho, asa ho nian mangajari ahu. Di dia do ho uju ahu pangonjokhon tano on? Paboa ma i, molo tung singkop panimbangan ni roha. Ise ulaning mambahen suhatsuhatna na jolo? Peak botoonmu do i, manang ise ulaning pangistanghon pamalot di atasna? Di atas ni aha ulaning ditanom hajongan ni angka tiangna partuggul? Ise ulaning mameakkon batu parsuhinna? Uju rap mamujimuji ahu angka bintang sidongdong, jala marolopolop sude anak ni Debata. Ise ulaning manutup laut marhite sian angka pintu, uju digus ruar sian bortian? Uju ahu manjadihon ombun bahen paheanna, dohot halomoan bahen lilitna. Uju Ahu mamuhul parbalohanna di atasna, jala hupahat di ibana rangsang-rangsang dohot pintu. Rap hita di ayat 11. Laos hudok ma intap ni on dohot jadi ro, jala ndang jadi salpuanmu, ingkon dison do suhon gunsang-gunsang ni angka galumbangmu. Songon i ma sahatna. Martua ma angka na tumangihon hata ni Debata jala na peopsa. Amen. Tahatindangkon ma haporseaonta i songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on. Rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean sian Tondi Porbadia andorang so haubuhan. I do Tuhanta na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpanjal do Ibana di hau pinorsilang, na tuat tu banoto rundung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot di daging halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Tabege ma tingting na masa. Tabege ma tingting di hurianta di bagasan minggu on. Sada, goar ni minggu. Goar ni minggunta sadari on i ma Minggu tolu dung Trinitatis, dohot topik pangkobasion na gok holong. Dua, dakdanak na sorang. Na di ari Selasa, 25 Mei 2021, dibasabasahon Tuhanta do sada dakdanak boru di tongatonga ni keluarga Ucok Timbul Siadari, inanta i Feby Carolina boru Sitorus, alamat Jalan Mampang Prapatan 1, nomor 14, RT 8, RW 6, Mampang Prapatan, Sektor 2. Hipas do dakdanak i suang songon i natorasna. Tolu, ruas na tamba. Mamungka sadari on, Minggu 20 Juni 2021, gabe ruas ni huria HKBP Mampang Prapatan, keluarga Roy Jansen Siagian, inanta i Raika Natalia boru Tambunan, dohot sada ianakkon nasida, alamat Jalan Mampang Prapatan 12, RT 9 RW 1, Tegal Parang, Mampang Prapatan. Nasida pindah sian HKBP Pematang Siantar masuk sektor 4. Jongjong ma hamu di ingananmuna. Mauliate. Opat, pelean tu jolo. Di ari Minggu 27 Juni 2021, naeng patupaonta do pelean tu jolo tu haporluan ulaon hatopan HKBP. Lima, partangiangan sektor. Di ari Selasa 22 Juni 2021, masuk pukul 19.30 WIB, patupaonta do partangiangan sektor marhite Zoom meeting dengan meeting ID 830 141 3857 di sektor 1 di keluarga Hasiaan boru Pardede. Onom, pasanangkon hata ni Debata. Di ari Selasa 22 Juni 2021, pukul 10 WIB, naeng patupaonta do PHD inahana, nisosohon ma tu sude inahana asa ria ma mandapothon PHD i. Di ari Sabtu 26 Juni 2021, pukul 17, naeng patupaon do PHD Ina Debora, nisosohon ma tu sude Ina Debora, asa ria ma mandapoti PHD. Di ari Sabtu 26 Juni 2021, pukul 19 WIB, naeng patupaon do PHD Ama, nisosohon ma tu sude ama, asa ria ma mandapothon PHD i. Penelaahan Alkitab dilakukan secara Zoom meeting dengan ID 830 141 3857. Pitu, pembinaan guru sekolah minggu. Di ari Sabtu 26 Juni 2021, pukul 10, maringanan di HKBP Pasar Minggu, naeng patupaon do pembinaan guru sekolah minggu marhite semi virtual. Ualu, pesta gotilon. Ganup taon do sai tapatupa pesta gotilon. Pesta puncak gotilon naeng patupaonta di ari Minggu 12 September 2021, dohot tema: Nasa na giot mangihuthon Ahu, disoadahon ma dirina, dituhuk ma silangna tu ibana, diihuthon ma Ahu. Markus 8 ayat 34b. Rap ma hita manumpahi di pesta gotilon, jala taida ma rumang ni kegiatan dohot partingkian na diharotas secara na adong di hita. Sia, protokol kesehatan beribadah di gereja. Sesuai dengan Surat Edaran Menteri Agama RI Nomor 13 Tahun 2021 tentang pembatasan pelaksanaan kegiatan keagamaan di rumah ibadah dengan mematuhi protokol kesehatan yang ketat, maka kami menyampaikan beberapa hal sebagai panduan tentang protokol kesehatan beribadah di gedung gereja. Satu, cucilah tangan dengan sabun di bawah air yang mengalir selama 20 detik dan atau dengan hand sanitizer sebelum masuk dan keluar gereja. Dua, melakukan jabat tangan diganti dengan menaruh tangan kanan di dada kiri sehingga tidak ada kontak fisik. Tiga, mengukur suhu tubuh warga jemaat yang akan masuk ruang ibadah. Warga jemaat yang suhu tubuhnya melebihi 37,5 Celcius dianjurkan tidak memasuki ruang ibadah dan dihimbau kembali ke rumah atau berobat. Empat, mengatur posisi duduk warga jemaat dengan jarak 1 meter. Lima, seluruh warga jemaat dan pelayan tetap menggunakan masker selama berada di lingkungan atau komplek gereja dan selama acara beribadah. Enam, Durasi ibadah diusahakan agar dipersingkat dan tidak ada koor dalam ibadah. Tujuh, warga jemaat diminta untuk tidak terlalu lama berada di area gedung gereja dan dianjurkan untuk langsung pulang kembali ke rumah setelah ibadah selesai. Delapan, gedung gereja harus diusahakan untuk selalu dibersihkan dengan disinfektan dan petugas yang ditunjuk. Sembilan, majelis gereja memasang himbauan penerapan protokol kesehatan di area gereja untuk kita patuhi bersama. 10, majelis gereja menghimbau agar anak-anak, ibu hamil, warga lanjut usia, serta orang dengan sakit bawaan beresiko tinggi terhadap COVID-19 agar membatasi diri. Bagi anggota jemaat yang tidak dapat beribadah di gereja, dapat beribadah di rumah masing-masing dengan mengikuti live streaming acara ibadah Minggu HKBP Mampang Prapatan pada pukul 7 WIB bahasa Indonesia dan pukul 9.30 WIB bahasa Batak. 10, Satgas COVID 2021 HKBP Mampang Prapatan. Hombar tu hasil sermon parhalado HKBP Mampang Prapatan, Jumat 18 Juni 2021, jala marpardomuan tu Surat Edaran Menteri Agama, jala mangida situasi COVID-19 varian baru, yaitu varian Delta, na semakin meningkat dohot pembatasan jumlah jemaat yang hadir. Hasil sermon menyepakati laho membentuk Satgas COVID HKBP Mampang Prapatan dengan susunan: Ketua Sintua Paul F. Manalu, anggota Sintua H. Simbolon, Afriadi Simangunsong sektor 1, Claudia Manalu sektor 2, Rentu Sihite sektor 3, Nyonya Silaen boru Panjaitan sektor 4, Dokter Gigi Lasma Sinambela sektor 5. Ruas na marsahit. Taboan ma di bagasan tangiang ruas na marsahit, Nyonya Sihite boru Silalahi sektor 4, dirawat di Rumah Sakit Mayapada. Hata ni Debata, pasahat ma dalanmu tu Jahowa, jala haposi Ibana, asa Ibana paturehon. Psalmen 37 ayat 5. 11B, surat pengembalaan terkait dampak pandemi COVID-19. Kepada yang terhormat seluruh majelis dan jemaat HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, pendeta resort dan pimpinan jemaat di tempat. Salam dalam kasih Yesus Kristus, Raja Gereja. Sehubungan dengan meningkatnya jumlah warga yang terpapar COVID-19 di wilayah DKI Jakarta beberapa hari terakhir ini, dan di antaranya dialami oleh warga jemaat dan pelayan gereja HKBP, maka kami menghimbau agar setiap gereja secara bijaksana memperhatikan dan menyikapi himbauan yang disampaikan oleh Kementerian Agama Republik Indonesia. Terkait dengan itu, pada kesempatan ini kami perlu mengingatkan kembali upaya yang telah kita lakukan selama ini untuk mencegah penyebaran COVID-19 dalam peribadatan di masa pandemi, yaitu, satu, pelaksanaan ibadah tatap muka berlangsung terbatas. Dua, majelis gereja memperketat protokol kesehatan dalam pelaksanaan peribadatan di gereja. Seluruh jemaat bersungguh-sungguh dan bertanggung jawab mematuhi protokol kesehatan selama mengikuti peribadatan di gereja. Tiga, majelis gereja intens berkomunikasi dan berkoordinasi dengan pemerintah daerah setempat untuk mengetahui perkembangan zona penyebaran COVID-19 di lingkungan sekitar gereja, sekaligus menjadi bahan pertimbangan dalam memutuskan pelaksanaan peribadatan di gereja di masa pandemi. Empat, Bagi gereja yang berada di zona merah, jika tidak memungkinkan untuk melaksanakan ibadah Minggu tatap muka, maka ibadah secara virtual tetap dilaksanakan. Lima, bagi gereja yang berada di zona merah dapat mempertimbangkan untuk menunda sementara waktu kegiatan selain ibadah Minggu yang berpotensi menimbulkan kerumunan dan penyebaran COVID-19. Demikian surat ini kami sampaikan. Tetaplah kita mempercayakan hidup kita kepada Tuhan Allah, sebagaimana firman-Nya berkata, "Tetapi kamu harus beribadah kepada Tuhan Allahmu, maka Ia akan memberkati roti makananmu dan air minumanmu, dan Aku akan menjauhkan penyakit dari tengah-tengahmu." Keluaran 23 ayat 25. Teriring salam dan doa kami, HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, Pendeta Bernard Manik, M.Th. 12, ulang tahun kelahiran. Parhalado dohot ruas pasahathon selamat ulang tahun tu ruas ni hurianta na marulang tahun di bagasan saminggu on. Didok hata ni Debata, pinuji ma Debata, Ama ni Tuhanta Jesus Kristus, naeng umpasupasuhon tu hita ragam ni pasupasu partondion sian banua ginjang di bagasan Kristus. Epesus 1 ayat 3. Angka pelean, hamauliateon dohot na asing na so jinaha di tingki on, taida ma di harotas acara na adong di hita be. Songon i ma tingki ni hurianta di bagasan saminggu on, Tuhanta ma mamasumasu. Horas ma di hita saluhutna. Huhut papungu pelean na parjolo, marende hita. Martangiang ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna, damang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Mauliate ma, boi hami manghobasi melayani pelayanan mimbar di bagasan minggu on. Jala pos rohangku, hita na so ro tu gareja marminggu, tongtong do hita beribadah di bagasna masing-masing, ndang na menonton ibadah. Ala beribadah berarti songon na di gereja on ma na diulahon di bagasta masing-masing. Menyambut firman Tuhan, lomo do rohangku mandok umpasa ni halak Batak na mandok, horas bah mejuah-juah, hidupmu jauh dari wabah dan musibah, berkatmu berlimpah-limpah. Amin. Tasapa parngoluanta marhite jamita na dienet sian 2 Korint, bindu 6 ayat 1 tolhas ayat 10. 2 Korintus bindu 6 ayat 1 tolhas ayat 10. Marganti soring ma hita manjaha. Na mangapoi do hami angka dongan pangula, asa unang magopo panjoloonmuna di asi ni roha ni Debata. Ai didok do di tingki parasian do hutangihon, jala di ari haluaon do ho huurupi. Nuaeng ma tongon tingki parasian, nuaeng ma ari haluaon i. Marganti soring hita manjaha. Di na saluhut hupatuduhon hami dirinami songon angka naposo ni Debata, di bagasan habengeton godang, di bagasan angka haporsuhon, hasusaan dohot hagogotan. Di bagasan hatomanon, di bagasan parbinotoan, lambas ni roha dohot habasaron, di bagasan Tondi Parbadia, di bagasan holong ni roha do na so marpangasi. Mamolus sian hasangapon dohot haleaon, sian barita na roa dohot barita na denggan, songon angka na mangaliluhon hape parsintong do. Rap hita manjaha, songon angka na marsak, alai tongtong do parroha na las, songon angka na pogos, hape saluhut do digomgom. Disi ma sahatna na gabe topik ni minggunta di bagasan minggu on, pelayanan yang penuh kasih. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, molo didok angka dongan, molo didok angka natuatua, molo didok angka manang ise pe i, hata kasih, gok hita boi manganalisa songon dia do mangulahon i. Jala hita na ro marminggu pe, tarlumobi adong tantangan songon pandemi Covid. Apalagi varian-varian baru nunga markaluaran. Covid Delta ma i, Covid manang aha pe goarna. Alai ro hita tu bagas joro on. Ala adong sada motivasi di hita, naung dilehon Tuhan i do asi ni rohana di bagasan parngoluan. I do baen na hita ro. Alai hudok ma, banyak kita tahu tentang bagaimana Allah mengasihi. Alai hurang do hita anggo taat mangulahon asi ni roha na diajarhon Debata. Itu satu tantangan di mana pun kita berada. Orang banyak tahu firman tetapi tidak banyak taat. Husungkun ma di ho angka dongannami keluarga ni pangula, keluarga ni parhalado. Songon dia didok roham, naung sarupa do na diparsiajari hami angka parhalado di tonga ni huria dohot di bagasta masing-masing? Dohononku ma belum tentu. Ndang i do? Banyak kami yang mempelajari firman Tuhan, alai belum tentu aplikasi di bagas joro, di bagas nami be sarupa songon na iparsiajari hami. Ai do baen na kebanyakan orang yang mempelajari Alkitab hanya mempelajari secara ilmu pengetahuan, ngolu-ngoluna ndang adong perubahan. I do baen na manang ise pe sian hita ro tu bagas joro on, nangkin hubereng sian jolo on, nata pe marmasker. Alai hubereng do angka bohi-bohi penesalan do, angka bohi-bohi gok pergumulan na ro tuson. Pos rohangku mulak sian gareja on marminar bohinta ala naung manjalo hata ni Tuhan. Amin. Karena firman itu merubah kualitas kehidupan kita. Karena kita seharusnya bukan hanya banyak tahu, tetapi banyak melakukan apa yang menjadi kehendak. Banyak orang seperti itu kan. Saya tidak memungkiri. Mulai dakdanak nga keluarga parhalado hami. Ndang i do? Ai anak ni sintua do. Ndang i do? Ai jujur di angka donganku parhalado, angka amanami dohot inanami sintua. Adong parbadaan di tonga ni keluarganta. Ro ruas marbada, santabi da, marbada dohot inanta manang amanta hita, gogo-gogo suaranta. Ro ruas songon dia? 180 derajat perubahan. Ndang i do? Kurang ajar do ho, kurang ajar. Ho pe kurang ajar, kurang ajar. Marbada. Ro, syalom amang, syalom. Syalom. Tor songon i do perubahanna. Toho manang ndang? Dohononku ma, kebanyakan kita seperti itu melakukan apa yang sesuai dengan keinginan kita. Pelayanan di bagasan holong. Hata pelayanan ndada holan parhalado tuannami. Ingkon hita do saluhutna melayani Tuhan marhite-hite parngoluanta. I do baen na manang ise pe parhalado manang so parhalado, ingkon melayani Tuhan. Ingkon lomo ni rohana do na taulahon ganup ari ganup tingki. Karena terlampau banyak kemunafikan di tengah dunia ini. Karena begitu banyak pelajaran yang kita pelajari, hanya ilmu dunia yang kita tinggikan, bukan ilmu kebenaran. Dohononku ma Paulus panurat 13 kitab. Ndang i do? Anggo sian sisi pengetahuan, umjago do sian profesor na adong di portibi on do ai. Karena kenapa? Karena bukunya selalu bestseller. Alkitab adalah tercatat buku yang terbanyak dimiliki orang. Ai hita sandiri, sahalak jolma hita, piga do Bibelta saleleng ngolunta? Mulai dakdanak, adong na balau, iya kan? Saya sampai menjadi pendeta mungkin lebih dari 20 Alkitab saya. Toho manang ndang? Hita na so pandita pe, godang do buku Alkitab. Satu orang bisa memiliki dua tiga Alkitab. Ternyata buku bestseller. Ilmu pengetahuan, secara pengetahuan luar biasa Paulus. Alai dung dijalo Paulus Tuhan i, lebih luar biasa ilmu ketaatan. I do baen na molo hita manjaha kalimat yang dituliskan oleh Paulus benar menggembalai. Ai naeng marjamita tu Korint do nasida. Alai marhite-hite na i surat nasida benar. seperti yang dia khotbahkan. Hidup apa yang dibaca, padahal dia hanya menuliskan khotbah. I do baenna, ternyata hidup yang luar biasa bukan hanya banyak tahu. Di ho inang, hidup yang luar biasa bukan hanya banyak tahu tentang dunia ini. Di ho inang, hidup yang luar biasa bukan hanya banyak tahu tentang keenakan yang ada di dunia ini. Di hamu angka amanami dohot inanami na manonton live streaming sian bagasta masing-masing, bukan hanya banyak tahu tetapi banyak taat, menandakan hidupmu diubah oleh setiap firman Tuhan. Karena kenapa? Karena banyak manusia percaya yang alasannya pandemi Covid tidak hidup sesuai dengan apa yang diberitakan firman Tuhan karena satu alasan. Khotbahnya nggak menarik, khotbahnya nggak enak, khotbahnya nggak menyentuh. Sorry dah, umjago do nuaeng angka na live streaming, apalagi di roha ni angka inang. Anggo bulan on ra ndang adong arisan. Anggo bulan-bulan na salpu na hudohoti arisan, sarupa do gaya ni angka inanta, ndang i do? Memang jaga jarak. Alai adong piga-piga ina agak jaga jarak marpungu. Boto hamu do amang aha na itonton nasida, umjago do sian jamita. I do? Fix di ho eda, taronggel. Tas on, fix da, tas na balo, fix, fix. 1000, 2000, fix, fix. Na itonton, sorry da, belanja online. Toho manang ndang ina? Daster polkadot di ho da, fix, fix, amang, Tuhan Yesus. Yang saya layani, yang saya lihat lebih menarik ternyata, fix. Tas Hermes 1 juta, fix, diskon, papi, diskon. Anggo alasan tu amanta i do baen na gok angka amanta nuaeng. Ndang umurna botak on nga botak on. Alani aha? Pangidoan fix, fix on do. Iya kan? Iya, belanja online fix, fix. Ternyata itu lebih menarik, dua tolu jom. Boi ditonton angka inanta. Alai jamita na holan 30 menit belum tentu. Tor inang manang ndang? Ndang adong mangalusi, puji Tuhan, iya kan? Alai senyum-senyum do hita na tape di balik masker. Sorry dah, saya ngomong realita aja. Itu fakta empiris yang bisa kita lihat. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Ternyata firman ini mengubah bagaimana hidup itu harus mendendangkan kebenaran dan hidup kita harus menjadi benar. Maka dua simbol yang selalu dipakai oleh gereja, dua simbol yang diajarkan oleh Tuhan Yesus Kristus. Ho do sira ni portibi on. Ho do palito ni portibi on. I do baen na kenapa kita harus menjadi garam dan terang. Karena garam rasanya tidak bisa diubah. Dan terang tidak pernah kalah oleh karena kegelapan. Alai dohononku ma, kita yang seharusnya menjadi terang, boha di bagasan parngoluan? Lam golap portibi on dohot do hita mellep, toho manang ndang? Adong ajakan-ajakan tadohoti, bahkan tadatdati muse, ama. Ini yang menjadi satu tantangan di tengah dunia, di akhir zaman yang saya katakan. Bapak, Ibu, saudara-saudari yang kekasih di dalam Kristus Yesus, kita harus kembali kepada kebenaran firman-Nya. Firman itu mengajarkan kita bukan hanya konsisten, tetapi konstan. Garam rasanya konstan dan selalu konsisten, tidak pernah menjadi manis, tidak pernah menjadi manis-manis jambu, tidak pernah menjadi kecut-kecut gimana begitu. Palito pe, terang i pe, tidak pernah terang bisa dikalahkan oleh dunia. Itu yang menjadi PR, visi misi kita. Ndang songon angka naposo nuaeng, visi poya, misi poya, visi misi poya, poya Tuhan Yesus, iya kan? Padahal mamanya, bapaknya jadi tukang Starling, Starbucks keliling, iya kan? Visi poya, visi poya, misi Allah. HKBP visi misi inklusif, dialogis, dan terbuka. HKBP ingin menjadi berkat bagi dunia. bagaimana itu yang menjadi visi misi kita. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, i do umbahen na di hata na mokmok na boi tajaha di ayat 2, di ayat 8, ayat 9, 10, merupakan gambaran bagaimana Paulus sudah melihat ujungnya aku dimenangkan. Ketika menghadapi tantangan, ternyata untuk membuat hatimu tidak kuatir, untuk membuat hatimu tidak gentar, aku sudah dimenangkan Tuhan di ujungnya. Amin. Manang songon dia pe gulmit di bagasan parngoluanmu, inang, unang bersungut-sungut, unang sai holan na mardandi. Di hita pe angka naposo, ianakhon ni natorasta, unang sai holan na mardandi ulaonta. Ndang dilehon handphone mardandi. Ndang dilehon fasilitas, ndang dilehon pulsa kuota, pintor bersungut-sungut, cemberut. Sorry dah. Apalagi manja-manja do angka dakdanak sinuaeng ate. Saya berani ngomong ya kan, karena saya juga lahir di sini. Kok kenapa gitu ya kan? Tapi yang ingin saya katakan di hamu angka natua-tua nami, poda na jolo na denggan na diajarhon diulahon ma, molo boi mambahen konsisten dohot konstan. Mentalitas keluarga-keluarga Kristen harus dibangun, walaupun itu menjadi poda natua-tua na jolo. Anggo nuaeng ndang adong bersyukur. Hudok dah, orang yang tidak melihat ujungnya dimenangkan Tuhan pasti hidupnya jauh dari bersyukur. Ayo. Nuaeng hita songon on, tongtong dope hita bersungut-sungut karena hidup kita jauh dari tujuan manang fokus na ingkon tabe. Harusna hita ingkon mandok mauliate ma nian molo ro sian hita tuson. Parngoluanku nuaeng boi huajarhon di angka dakdanak, generasi penerus di keluarga. I do na prinsip. I do umbahen na jolo songon dia do molo mangan hita. Dipapeak do piring, ndang i do? Dibahen indahan. Anggo adong ma, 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 nggak enak, ma, pa, ma. Pintor ditarik do piring i, ndang i do? Ndang pola ho mangan, ndang mate ho molo so mangan sadari on. Toho manang ndang? Coba anak-anak sekarang, aduh, di Anju luar biasa, Bos. Mangan sayang, makan cok, butet. Mama suapin ya, papa suapin ya. Coba ma ibaen angka ianakhonku manja-manja songon i. Makan kau, Bang, nggak mau. Sekop, sekop. Iya kan? Iya. Orang tua sekarang aja yang manjain anak-anak, ya kan? Bonding itu bukan seperti itu, Pak, Bu. Kedekatan kita, sayang kita bukan seperti itu juga kok. Bagaimana kita mampu menjadi contoh dan terus bersama-sama dengan dia, seiring sejalan dengan proses kehidupannya, pasti dia dekat dengan kita. Yo? Unang holan fasilitas dilehon hamu. Ai sipata partingkian do na ringkot. Rap, anggo hata nuaeng, quality time. Us, luar biasa. Iya, karena penting juga itu. Karena tantangan di zaman sekarang, kalau nggak quality time, memang nggak bagus juga. Tapi bagaimana quality time in God? I do na porlu, tuan nami. Pagi-pagi dungoi ma nian, eta martangiang, rap sakeluarga. Ai pandemi on ndang taboto manang saat andigan do i. Na jolo godang angka, bah, tantangan parjolo-jolo pandemi i. Holan hasing saotik. Nga pintor songon i hita, ndang i do? Nuaeng pe nga gok angka perubahan, sorry dah. Banyak orang yang berubah, tadinya mengasihi jadi kurang mengasihi. Yang merasakan Covid itu semua sude saportibi on. Ndang holan angka pengusaha, ndang holan pekerja harian, sude. Rap dohot hami pandita pe. Iya kan? Iya dong. Tadinya kan seperti itu. Di tingki selesai parmingguan marsijalangan. Mauliate, mauliate, iya kan, selamat hari Minggu. Lam gomos hami manjalang molo adong lampinna, ndang i do? Tuhan Yesus memberkati, iya kan? Iya. Sorry ya, saya ngomong apa adanya aja ya. Alai perubahan harusnya menjadi lebih baik. Husungkun ma, songon dia hita asa konsisten di bagasan parngoluan? Holan tatiop gomos, hasintonganna on. Karena hidup kita gampang sekali berubah. Jujur da inang da, boha didok roham inang, berubah do amantam di tingki parjolo menikah dung sinuaeng, dohot sinuaeng, nga lobi ra martaon-taon berumah tangga, adong perubahanna? Boha inang? Ndang adong mangalusi ate. Emang luar biasa gereja ini, ya kan? Ai, santabi da, au berbeda dohot amang pandita resort ra cara penyampaian, ndang i do? Tong do hami sian STT, ndang i do? Au pe sian STT HKBP tong. Alai cara penyampaian mungkin berbeda, alai molo di au, molo isungkun dialusi ma nian, ndang i do? Gabe pandita manungkun ndang olo mangalusi, apalagi amantamuna manang inantamuna, ndang i do? Kan itu fair-fair aja, ya kan? Apa yang terjadi di sini terjadi juga ternyata pasti di rumah kita masing-masing. I do umbahen na unang tapatubu pikiran-pikiran negatif alani pambahenanta. Di ho inang, adong do perubahan ni amanta ketika baru berumah tangga dohot sinuaeng? Pasti godang. Anggo i pasti masuk surgo do i. Karena berani jujur di rumah Tuhan, iya kan? Di ho amanami, di ho bapa, boha, adong perubahan ni inanta di tingki baru berumah tangga dohot sinuaeng on? Buh, loja. Boha do loja, aha do lapatan ni? Naeng tukar tambah do. Sorry dah. Banyak berubah. Yang tadinya, sorry dah, godang do hami songon i. Parjolo-jolo berumah tangga molo adong sahit ni inanta saotik, pintor ambil alih do hami merebut hatina, ndang i do? Boha, naeng di ho ma jagal, jagal hubaen di ho, BPK, BPK, tabaen. Manang tatuhor, talehon. Didok inanta, ah, ndang tabo, sokal-sokal. Ih, tanjung se. Aha ma di ho hasian, aha ma di ho? Mima, mima, ibaen, manang ituhor, dilehon mi. Ndang tabo, siak-siak inna. Ianju muse, anggo na jolo dianju, anggo nuaeng mauliate ma molo ndang ditinju, toho manang ndang? Fair-fair aja kita. Ternyata manusia berubah begitu cepat. Paulus juga yang tadinya begitu luar biasa jahat, bisa berubah dengan cepat karena Roh, karena Tuhan mau menemui hidupnya dan mau mendekatkan kehidupannya. Itu yang luar biasa. Maka selalu ada dua yang saya katakan untuk perubahan. Kalau tidak kita yang datang kepada Tuhan, Tuhan yang mendatangi kita. Lain itu nggak ada. Lain itu nonsen. Kalau anak-anak yang sudah pakai narkoba, terjerumus pakai narkoba, orang tua naeng loja songon dia rehabilitasi manang tu dia pe i. Molo ndang sian rohana ndang berubah. Molo ndang songon i na paduahon, i ma prinsipna, Tuhan i langsung menegur. I do umbahen na. Saya selalu katakan, ketika Paulus sudah berubah dari yang jahat ke baik, gimana dia bisa baik dan konsisten, konstan, seperti garam dan terang tersebut? Ternyata dia mau mendekat dan semakin mendekatkan diri kepada Tuhan. I do umbahen na. Songon dia pe proses di parngoluanta sinuaeng on. Pos do rohangku anggo di joloan tabereng, tujuanku i ma ipamonang Tuhan, tujuanku i ma harajaon ni Tuhan, ndada gabe sumurut semangat. Ndada songon umpasa ni halak hita, ida-ida, ida-ida na bosur, jora-jora. Ndada songon i semangatta. Manang songon dia pe bosur manang male molo di bagasan Tuhan, ndang na gabe sumurut ahu alani keadaan. Amin. Bapak, Ibu, saudara-saudari, itu yang harus menjadi kesaksian kita, agar dapat dilihat oleh anak generasi penerus kita, agar benar kita mampu membimbing. Karena dunia ini semakin luar biasa sulit. Orang tua yang memiliki anak-anak yang mungkin masih masa sekolah, kalau masih SD, mamanya yang ngerjain PR. Iya kan? Kalau sudah SMP dohot SMA, lebih luar biasa lagi capeknya. Karena kenapa? Karena belajar Zoom meetingnya sebentar, ekstrakurikulerna godang. Selesai Zoom meeting tong laho. Tor mabar ma angka dakdanak nuaeng. Ndang i do? Bah, ekstrakurikuler. Itu makanya pandemi Covid susah dikendalikan karena banyak punguan-punguan. Ai gok angka naposo marpungu ndang marmasker. I do tantangan di hita, alai unang marnaloja hita. Karena semangat itu harus kita jaga. Dan yang ketiga yang ingin saya katakan, gaya hidup percaya adalah believe in God, trust in God. Jadi saya ingin katakan, ini bukan waktunya kita berdebat. Saya lebih tahu banyak, saya yang, no. Saya yang lebih tua, saya yang lebih muda, no. Saya lebih senior, saya lebih junior, no. It's not time to dematch. Ini bukan waktu untuk berdebat. Ini waktu kita mengerjakan apa yang menjadi kesukaan hati Tuhan. Setiap kita layani Tuhan lah. Sebagai bapak, layani Tuhan dengan semangat spiritual, bangun dengan kualitas hidupmu. Ai molo nga mardandi, anggo nga prinsip bersungut-sungut di roha ni amanta, pasti ndang beres sakeluarga i. Ai do? Ai nga godang nuaeng sahat tu pinggolhu, amang, loja hami. Ndang dihargai angka dakdanak songon on, angka inanta songon on, amang. Ngapain sih? Bawa-bawa borok keluarga di sama pendeta lagi. Sorry ya. Mana yang lebih capek sih sebetulnya, bapak atau ibu sih? Pak, shalom, Pak. Mana yang lebih capek, Pak? Kaum bapak atau kaum ibu, Pak? Gak dijawab juga ya, aduh, puji Tuhan. Sabar, Pendeta, live streaming ini, Pendeta, ya kan. Shalom, Bapak. Dia do na umloja di portibi on, kaum bapa do manang kaum ina? Alusi kaum bapa ma, unang kaum ina na mangalusi, amang. Na so jambarna ibuat Tuhan. Dia do na umloja, amang, hamu do manang inanta? Angka amanta ndang mangalusi, diam itu emas, Pendeta. Molo hualusi annon sala alushu, ndang dilehon mangan annon di jabu, ndang i do. Banyak kan seperti, udah capek saya, nggak tahu apa capek cari uang, beh. Alai dohononku ma jujur, hita umloja do angka inanta. Ndang i do, anggo hita jujur, aha ma karejonta? Mencari nafkah, enough. Cukup, cuman itu, that's it. Ya kan? Sorry lah. Alai ulaon ni angka inanta, bah. Mardenggan pamatang, melahirkan, mengurus dakdanak, ndang i do, manapu, mangapel, manuci piring, paturehon genteng, antena na bengkok, instalasi listrik, ndang i do, ujung-ujungna tong do mangalului nafkah. Toh, Inang? Iya kan? Ujung-ujungnya kerja juga kok istri-istri kita, ya kan? Walaupun jual-jual online, walaupun jual-jual pot, bunga, kembang. Akhirnya, alai dohononku ma, seharusnya kita semakin bersyukur dan semakin mendukung. Tantangan bukan semakin ringan, tetapi semakin berat. Alai boi do gabe ringan anggo adong mian ma nian Tondi ni Tuhan i di parngoluanku. Tanda ma i ahu sitiruon, tanda ma keluargaku keluarga pangula, tanda ma hita pelayan-pelayan, tanda ma hita keluarga Kristen. Ise ma uluna? Kristus Jesus. Tuhan sudah menyelesaikan semua dan sudah mendoakan seluruh pergumulan. Yang terkena sakit Covid, Tuhan sudah mendoakan. Hasilnya pasti Tuhan sembuhkan. Terserah Tuhan mau sembuh secara duniawi, hidup kembali panjang umurnya, atau sembuh secara rohani, kembali ke pangkuan Tuhan, lomo ni rohana. Unang tatuntut na asing-asing. Nah, i do. I do baen na hidup syukur yang harus kita lakukan, membawa kita kesukaan luar biasa, suka hati, menjadi sikap hidupku. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, unang ma nian marsituntutan hita di tonga ni parngoluanta on. Angka inanta, unang ma nian marsituntutan di tonga ni parngoluanta on. Amen, Inang. Unang be adong oma, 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 unang ma nian songon i. Molo memang ingkon hita parjolo taulahon ma angka na denggan, tanggung jawab harus kita pegang. Generasi kita luar biasa, tantangannya luar biasa. Sorry ya, kaum homoseksual, lesbian gak segan-segan lagi menampakkan dirinya. Bahkan di gereja, ya kan? Saya kan pernah ke gereja seperti itu. Gereja kawan saya. Jadi begitu pujian, oh, luar biasa. Ada satu pujian, "Bagi Tuhan tak ada yang mustahil." Ini kaum homo, laki-laki sama laki-laki, duduknya samping-sampingan, mulai didekatkan gandengan tangan. Sama seperti itu juga. Pernah saya lihat kaum perempuan dengan perempuan. Yang satu bondol, yang satu agak panjang rambutnya. Saya nggak mengatakan yang pendek rambutnya lesbi, no. Tapi yang saya lihat seperti itu. "Bagi Tuhan tak ada yang mustahil." Saya di belakangnya. Ini gandengan tangan. "Beb, nggak ada yang mustahil sama hubungan kita, Tuhan." Saya ngedenger itu apaan sih? Saya kan pendeta ya, ngelihat ada itu di gereja lagi penyembahan. Saya kan pengen tangkep, saya pengen baptis lelep gitu, 3 jam, ya kan? Biar saya cuci dosanya, ya kan? Sorry dah. Ndang mabiar be sibolis nuaeng marmeam di gareja be. Ndang i do. I do tantangan di hita. Manang ise pe boi mamereng. Ternyata aku mau membahas firman. Firman ini bukan hanya ilmu pengetahuan, tetapi firman ini adalah ilmu kehidupan. Aku dapat menyelesaikan persoalan-persoalan, aku dapat menjadi garam dan terang, kalau firman Tuhan ini tadatati mangulahon. Ketaatan itu yang terpenting. Fokusmu ke mana, itu yang terpenting. Maka gaya hidup kita pasti beda. Yang kantor sekarang makin banyak WFH, benarlah WFH. Jangan WFH kita lain lagi. Biaya udah gaji berkurang, biaya nambah. Yang itu mangalului wifi, biaya kopi 100 ribu. Hape penggajian molo dibagi holan 120 ribu do per hari. Kan luar biasa. Maka hikmatnya menggiring kehidupanku karena aku mau taat membahas firman. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Pos situtu rohangku, lam matoras hita di hata ni Tuhan. Lam berkembang HKBP. Lam tarpasupasu HKBP Mampang Prapatan. Amin. Hidup kita semakin mau diubah oleh Tuhan. Jangan yang lain-lain kita lakukan. Jangan warna-warna dunia lah. Nggak apa-apa lah pendeta, itu kan manusiawi. Saya kalau dengar bahasa begitu, apalagi orang yang rajin ke gereja, agak risih do pinggolhu da, Pak. Manusiawi lah pendeta, kuatir manusiawi lah. Manusiawi lah pendeta, nyolong-nyolong sikit manusiawi lah. Manusiawi lah pendeta, ya beginilah memang dunia sekuler ini agak curang-curang sikit, manusiawi lah. Manusiawi lah, aduh. Gaya hidup kita harus gaya hidup rohani kok, gaya hidup yang diajarkan oleh kebenaran ini kok. Kalau ada pergumulan, manusiawi lah pendeta. Saya kan cantik, kok saya nggak ada rokapnya? Itu yang jelek, gendut, hitam, boru butar-butar lagi laku, iya kan? Sorry ya. Kan seperti itu. Realitanya seperti itu, bos. Tuan nami. Alai dohononku ma. Hasintonganna on, hansit pe dihilala ho, alai bambaen las roham, dame roham, jala boi patiurhon portibi on. Kuncinya apa? Kuncinya mau diubah oleh Tuhan. Bu, hidupmu harus mau diubah oleh Tuhan, Bu. Jangan manusiawi lah, manusia semua seperti itu. Makanya saking manusiawinya banyak ibu-ibu demonstrasi di gereja, bapak-bapak nggak tahu. Selfie itu bagian dari demonstrasi ibu-ibu di gereja. Eda, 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 eda. Selesai gereja kan biasanya ibu-ibu selfie, betul nggak, Pak? Di depan altar. Eda, eda. Anggo tasna Hermes pasti timbo parnangkokna. Nah, i do gayana sarupa, naeng par ari Selasa, par ari Kamis, Jumat Kliwon, pe taho i, ndang i do. Gayana sarupa, berjejer, marsongket. Tuhan. Itu demo, Pak, demo, bukan sarang heo, Pak. Secara foto sarang heo, padahal secara visual mata itu bergerak jarinya itu. Sarang heo lapatanna holong rohangku di cuan. Hepeng, hepeng do na ringkot di ahu hasian. Ai do. Ai do baen na, damang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Kasih itu bukan hanya spelling kata-kata, tetapi kasih itu perbuatan. Ro ma hita, mulak ma hita sian tonga ni bagasta. Manang godang pe hahurangan ni pasanganta, manang hurang pe angka pambahenan ni dakdanak tu hita, alai ndang na gabe hurang pambahenanmu tu halak i. Songon i nang Tuhan, nang songon dia pe ganup ari taulahon dosa, alai kadar cintanya Tuhan tidak pernah dikurangi sedikit pun di tengah hidup kita. Amin. I ma hasintonganna, mulak ma hita di bagasan dame, pos rohangku boi tabolus masa sulit ini. Semakin topang-topang menopang, berdoa ma hita. Marsitangiangan ma hita. Gabe buas ma hita mangalehon angka na hurang di tondongta tarlumobi. Unang lam mangkulit hita. Banyak orang-orang yang semakin susah. Engkau bisa membantu, semakin Tuhan membukakan jalan rezeki di dalam hidup kita. Itu prinsip. Orang memberi nggak ada yang miskin kok. Bahkan wanita Sarfat yang diajarkan oleh Alkitab ini mampu memberikan yang dia punya. Masa sulit ini saya imani, kita semakin banyak terbuka kasih Tuhan melingkupi hidup kita. Amin. Martangiang ma hita. Mauliate dipasahat nasa rohanami tu Ho ale Tuhan, siala barita las ni rohanami na ipatuduhon Ho, na ipaandar Ho di tonga ni pingkiran, di tonga ni roha, di bagasan parngoluannami ganup marsadasada. Ro hami tu bagas joroM on ale Tuhan, nang hami live streaming di bagasnami masing-masing. Pos rohanami ale Tuhan, hataMi i ma na gabe paimbaruhon pingkiran, prinsip hidup dohot rohanami. Bahkan angka kebiasaan-kebiasaan saleleng on, asa boi ibolongkon hami nasa dosa sian parngoluannami. Siala baritaM ale Tuhan, hasintonganMu, i ma na ingkon mian di bagasan pingkirannami ganup marsadasada. Ajari hami Tuhan bersyukur di masa-masa proses yang begitu sulit. Mungkin pandemi ini adalah media Tuhan membuat kami semakin dekat kepada Tuhan. Ajari ma hami Tuhan, asa mambaen mesbah di tonga ni keluarganami ganup marsadasada. Asa sintong hami gabe garam, gabe palito di tonga ni portibi on. Ale Tuhan, pardenggan basa, huboan hami di bagasan tangiangnami sude angka keluarganami na hona virus Covid manang di bagasan parsahiton. Pos rohanami ale Tuhan, Tuhan Yesus Kristus adalah kuasa dan memiliki kuasa kesembuhan. Ale Tuhan, huboan hami nang angka program di tonga ni huriaM on. Ho ma Tuhan na mangalehon angka na ringkot na hombar tu parngoluannami, asa boi idohoti hami sude nasa program na adong di portibi on, na adong di huriaM on ale Tuhan. Mauliate ale Tuhan nang di angka parhaladonami. Mauliate ma nang di angka pemimpinnami. Huboan hami di bagasan tangiangnami na sahala na sian Ho. I ma na mian di bagasan roha ni pimpinan pejabat-pejabat na adong di negara Indonesia on, dohot pimpinan gereja ale Tuhan. Di bagasan Kristus Jesus, hupasahat ma nasa parngoluannami, angka dokdok, angka gulmit di bagasan ngolunami. Ho ma Tuhan dalan hamonangan. Di bagasan goarMi martangiang hami tu Ho. Amen. Marende hita. Tatangianghon ma peleanta, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan, dohot nasa ulibasan na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Mulak ma hamu di bagasan dame dohot las ni roha, jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho, disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim.